shiˍ awˬ hk'aw k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ geh tiˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ ve mvuhˇ miˬ leh awˬ hawˉ maˇ k'oˆ, naˬ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a k'ai maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, maˇ k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh, geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ, k'ai chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha taˍ leh, hk'a gaˬ, yawˇ geh hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ chehˇ, yawˇ tcuh tcuh kuiˬ lo, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ tawˆ tuˬ g'a hpuˇ cawˬ, k'a muiˬ chi mvuh leh naˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh, geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ, k'ai chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha taˍ leh, hk'a gaˬ, yawˇ geh hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ chehˇ, yawˇ tcuh tcuh kuiˬ lo, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naˆ taˍ leh k'ai chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ k'ai chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, mvuhˇ naw chi uˉ tcuhˉ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh, geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ, k'ai chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha taˍ leh, hk'a gaˬ, yawˇ geh hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ chehˇ, yawˇ tcuh tcuh kuiˬ lo, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ teˇ geh, geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ, k'ai chehˇ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha taˍ leh, hk'a gaˬ, yawˇ geh hk'a gaˬ k'ai tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ shehˍ hpaˇ chehˇ, yawˇ tcuh tcuh kuiˬ lo, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ, teˇ nyi le g'uˇ suhˍ juˇ k'ai chehˇ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw, Ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui maˇ faˍ g'a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ taˍ ve, hk'aˬ ma ngaˬ hui a cawˇ zuhˇ a kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ le, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ ve teˇ nyi le loˍ ve caˇ tuˬ g'a ve, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ hpawnˬ gaˬ la hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Kuiˬ cawˬ kehˉ cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh le, liꞈ na tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ciˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ k'ai veuˬ. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e yoˬ le, a hpawˇ chawˇ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpu taˇ chehˇ-oˬ. A hpawˇ chawˇ hk'aw lo htaꞈ naˆ cawˬ ve le, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ yawˇ ve yehˇ tuˬ ve hpu chehˇ-oˬ, yaꞈ nyi shaw g'a ve hpu taˇ yehˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ piˇ ve a yawˇ hui yuˬ ve yoˬ. K'o, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ tanˇ ve hpu taˇ ceh tiˉ cuˇ leh g'a te k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ tanˇ piˇ g'a htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve ciˉ cawˬ teˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ sheˍ law le, 200 hpaˆ cawˬ sheˍ le. K'o, laˬ haˉ laˬ tcuh ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve kaꞈ 100 hpaˆ cawˬ ve yoˬ. K'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ k'o, 505 moˍ hk'e cawˬ taˍ ve naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ te k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, htaꞈ naˆ teˇ maˬ aˬ neˍ nehˆ tiˉ k'o, chi hui hui te k'ai maˇ g'a kaꞈ, chi ve toˇ anˇ piˇ ve, teˍ naˆ teˇ hpaˍ te piˇ ve, lehˬ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le k'awꞈ tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, lehˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve 10 pawˆ, 11 pawˆ teˇ pawˆ ve bon pawehˇ lonˉ laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ 27 nyi te leh 30 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeꞈ yaꞈ nehˬ bon shiˉ hk'aˆ lo te tuˬ awˬ pon gu taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, bon pawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, k'ai ve laˬ ve kaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ po teꞈ hpfuhˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ te caˍ te taw laˇ tuˬ yoˬ. Te caˍ te taw hpfuhˇ tiˉ k'o g'awˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve committee jehˬ daꞈ ve yoˬ le. K'ai ve laˬ ve shiˍ k'ai laˇ ve leh maˇ po teꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Ciˉ cawˬ hpawˇ lo awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ cawˬ ve, k'ai hpehꞈ ve k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh caˇ laˇ piˇ laˇ k'oˆ piˇ a ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ la mawˬ sheˍ le. A shu kaꞈ maˇ taˇ ve leh naˍ, le maˇ k'ai gaˇ ve naˍ, haw jaˇ leh dawˇ maˇ tawˆ naˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. K'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ meh caˇ laˇ ngaˬ geh a ciˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve le, na cehꞈ yehˬ k'a ca ve pawehˇ awˬ pon teˇ g'aˇ le le gaˬ la laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ piˇ k'ai ve teˇ hpaˍ g'a ve hk'e le laˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ htiˆ awˬ htiˆ awˬ tsuhꞈ tsuhꞈ te piˇ a ve le, hk'aˆ piˍ k'o teˇ g'aˇ piˇ ve ceh teˇ g'aˇ piˇ hk'e oˇ ve hk'aw k'o, teˇ moˍ ve teˇ tsuhꞈ te piˇ a ve pa taw, teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ ca piˇ leh maˇ g'a ve maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ bvuhꞈ a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hpeˇ shaˍ piˇ tcuh laˇ ve k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ hk'a g'a ciˉ coˇ caˇ leh piˇ a laˇ sheˍ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve kanˉ le, ha lehˬ ve cawˬ geh ha lehˬ tuˬ teˇ geh bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ le hpeˇ shaˍ pehˬ piˇ k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ sheˉ moˍ leh na cehꞈ ve hkehˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo a ga heuˆ laˇ ve ha lehˬ laˇ ve awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˇ taˉ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, ciˉ cawˬ yaˇ awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o kaꞈ teˇ hkehˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ ngaˬ hui hpawˇ hpehꞈ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui hpawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ ngaˬ hui ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nyi ma yaˇ miˇ pawˆ hkehˉ caˇ ve k'o, chaw shu ca na caˍ laˇ ve k'o, shu ca keu laˇ ve, laˇ lehˉ caˍ caˍ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw hpeˇ shaˍ gaˬ la k'o awˬ hk'aw leh lehˉ hpawehˇ piˇ maˇ g'a ve yaꞈ taw leh maˇ laˬ ve taˇ te hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Chi ve awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ ve bon hkawˇ bon hkawˇ k'o lo k'o le. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpeˇ shaˍ piˇ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ k'o, kanˉ htawˇ k'aˉ htawˇ leh k'ai leh maˇ laˬ g'a ve a peuˬ k'o, teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ leh gaˬ la piˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˍ nyi k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui nawˉ nawˉ chehˇ ve sawˉ miˉ naˬ leh ngaˬ hui suhˍ nawˬ hk'aˇ chehˇ ve teˇ teˇ tawehˬ hui ve yehˬ k'a ca ve bon lawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ pa taw, ngaˬ hui hkaˉ maˇ awˬ hk'aw lo ceh bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ teˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, shawˉ pawˍ shiˉ peuˬ teˇ nyi le, mvuhˇ hpeuꞈ la shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yoˬ naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ ve hkawnˍ vaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ uˉ laˬ taˉ leh shaˍ ma ziˇ hpawˇ raˇ ve yehˬ k'a, yawˇ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ tiˉ k'o yawˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui KLBA g'uiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Saˍ laꞈ uˉ laˬ taˇ leh Saˍ ma ziˇ hpawˇ raˇ ve yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ htawˇ, liꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, committee teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2024, 25 hk'awꞈ ပညာသင်နှစ် awˬ hk'aw lo liꞈ 12 tanˇ henˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh shawˉ pawˍ liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ na-e tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htuˇ bon lawˬ piˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, shawˉ pawˍ 12 tanˇ liꞈ g'a na tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve cawˬ k'o le, chi k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon te leh tawˆ la ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo tuˬ huˉ la sheˍ tehꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ a ve maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ piˇ a ve maˇ k'oˆ, hk'a gaˬ la ve, ngaˬ hui ကိုယ်ပိုင်ကျူင်း yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, ကိုယ်ပိုင်ကျူင်း yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ le, hk'a peu-eˬ naˉ yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve hk'a peu-eˬ, bon yehˬ g'uˇ suhˍ chi k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ tuˬ kuˬ laˇ ve yoˬ. Haˉ tawˆ la sheˍ le. Chaw paˇ k'awꞈ chaw paˇ faꞈ, chaw paˇ faꞈ. Hk'a le ngaˬ hui oˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ laˇ. Bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ laˇ. Hk'a le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ mehˍ laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ dawˇ k'oˆ ma. Hk'a k'ai le, hawˉ hk'aˆ bon lawˬ la mawˬ ve a. Htaꞈ meh le. Yaˇ uiˍ yaˇ uiˍ haˉ tawˆ laˇ. Ngaˬ hui bawˬ daꞈ yaˇ k'oˆ ma. Kehˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ tawˆ la mawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ပညာရေးစနစ် awˬ hk'aw lo lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ k'o 10 tanˇ awˬ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui liꞈ henˇ ve အခြေခံအဆင့် ponˬ e ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ပညာရေးစနစ် awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 12 tanˇ lehˬ, ngaˬ hui တက္ကသိုလ်ဒုတိယနှစ် ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ neˬ le. Yawˇ hui chi ve haˍ jaˇ ve chi teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo awˬ k'ai k'o, ngaˬ hui အခြေခံပညာအဆင့် awˬ hk'aw lo ponˬ e leh, အဆင့်မြင့်ပညာ maˇ heˆ k'o အသက်မွေးဝမ်းကျောင်း တက္ကသိုလ် awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve, teˇ hk'awꞈ ma nawˬ hui cuˇ yehˬ henˇ ve aˬ shaˍ hk'aw chehˇ henˇ ve, na nyi ve awˬ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, liꞈ ce piˇ te leh na nyi piˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ ma shiˍ-oˬ le, hk'aˬ ma puiˉ-oˬ le, hk'aˬ ma na g'a-oˬ le, hk'aˬ ma coˇ caˇ chehˇ-oˬ le, awˬ piˇ dawˇ leh awˬ htaꞈ miˇ bawehˇ te laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve hk'e le yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve chi awˬ, chaw yaˇ hpawˇ te ve chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca mawˬ leh, bvuhꞈ taw taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi pehˬ-a leh hk'a biˇ g'a henˇ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ chehˇ ve pa taw, maˇ miˬguiˬ chehˇ ve awˬ lawn taˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ပထဝီ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ miˬ nyaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve physics, chemistry, bio hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, hpu shi ca ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, eco htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve puiˉ kuiˬ puiˉ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ fuiˍ-a leh awˬ taˇ pehˬ-a leh henˇ laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ te taˍ ve htaꞈ g'aꞈ ca mawˬ leh bvuhꞈ tawˆ laˇ ve htaꞈ g'aꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, အခြေခံပညာ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, KG tanˇ htaꞈ tanˬ leh 12 tanˇ hk'a gaˬ g'a henˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh 12 tanˇ htaꞈ liꞈ na tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, ကိုယ်ပိုင်ကျူင်း yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh, a shu yawˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ geh lo awˬ yanˇ htaꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ henˇ jawˬ taˍ ve na nyi ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Henˇ jawˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma cawˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve nawˬ ve yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ aˬ htuˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yuˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh henˇ jawˬ taˍ peuˬ. Hk'a dehꞈ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a na nyi laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo hpiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ te sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ ma coˇ caˇ taˍ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'aw tawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ ce g'a tawˇ g'a puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ dawˇ pawˍ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ shawˍ chehˇ ve teˇ yanˇ shawˍ pawˍ shawˍ k'ai te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ taˍ leh, na nyi laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, na nyi laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve, chi pa taw g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hoˆ beh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ yawˇ g'a henˇ taˍ ve teˇ nyi teˇ ceuˬ teˇ nyi teˇ ceuˬ ve htaꞈ peu htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ hpiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yuˇ coˇ caˇ chehˇ ve, g'aw tawˇ chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Leuˉ leh yawˇ ve nyi ma liꞈ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ taˍ leh hk'a lehˬ henˇ k'ai g'a jawˬ k'ai leh liꞈ na k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ shoꞈ shaꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ ponˬ laˇ sheˍ. Yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ liꞈ awˬ tcuh gaˇ jaˇ. Yawˇ hui ve shaˍ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ awˬ ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh chi hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi liꞈ na ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ na peuˬ leh shawˉ hpaꞈ nyi awˬ suhˍ tawˆ la k'o, teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh bvuhꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ, meuꞈ keu shiˍ g'a ve teˇ hpaˍ, gon htuˇ tawˆ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ yawˇ hui g'a leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ ve chi tiˉ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh, gaˬ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve leh ngaˬ hui gu hehnˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon te laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ leh ca k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shinˉ maˇ chaꞈ pa 16 nyi ve awˬ yanˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh jiˇ loꞈ-a veuˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ geh tu leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ hkawˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ miˬ la htaꞈ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan tuˬ piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Maˇ hk'awˇ bon leh cawˬ chehˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve peu kuiˬ Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ luˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co yeˬ chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu peu kuiˬ hk'aˬ ma yeˬ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e co co maˇ yeˬ lawˬ. Neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ teˇ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ pa taw, tuꞈ hkanˍ htawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ ve gaˬ la htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, mvuhˇ haw uiˍ baˬ htaˇ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'awˇ leh hpehꞈ la. Ngaˬ ve dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ teˇ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ pa taw, tuꞈ hkanˍ htawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ ve, nyi ma g'aˇ hui leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'a vaˇ chehˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ laˇ leh shehˆ k'ai laˇ ve, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ yawˇ htaꞈ tiˉ peuˬ tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ teˇ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ pa taw, tuꞈ hkanˍ htawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ tawˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ 421 maˬ, naˍ baꞈ 421 maˬ, Yeˍsuˆ hk'e nyi ma taˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 2 te leh 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 8 ka nehˉ 12. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ tawˍ chaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ bon hkawˇ htehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ, nawˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, nawˬ ponˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˬ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hk'e te ve chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ ngaˬ ve bon ve bon htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ tuˬ ve tuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˬ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ awˬ lawn ha lehˬ htaꞈ suh laˇ ve pa taw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Naˆ k'o nawˬ a shu uiˍ tcuh hk'awꞈ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ kehˬ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hk'e te ve chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ ngaˬ ve bon ve bon htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ tuˬ ve tuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˬ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, teˇ htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ hk'e suhˍ htaˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Shaˍ maˇ cheˇ sheˍ ceh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ suhˍ paˍ neˇ htaꞈ ngaˬ hk'e k'oˆ tuˬ sheˍ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˬ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hk'e te ve chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ ngaˬ ve bon ve bon htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ tuˬ ve tuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˬ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve. Ngaˬ hui taˇ toˍ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ nyiˇ a k'awꞈ chi htaꞈ teˇ geh to k'a chiˇ mvuh leh, taˇ toˍ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui taˇ toˍ teˇ hpaˍ nawˬ caˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ ve. A menˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ g'aˇ le le hk'a htaˇ kaꞈ g'awˬ ve yoˬ shehˆ yoˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hui hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ toꞈ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh le yaˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ha lehˬ mvuhˇ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi LBC ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ toꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ toꞈ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ toꞈ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuh nawˬ paˍ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon laˬ veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 16. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ Yuˇdaꞈ chaw hui hk'awꞈ nawˉ Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ha pehˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi teˇ hkui ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˉ ve leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, g'aˇ yonˍ ve g'aˇ i ve pa taw g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ lo jiˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon g'a lawˬ taˉ ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ nyi bon g'a lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve henˇ ve jawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve hk'e te k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ ve kawˆ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve teˇ haˉ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve